Ghungurai Molsom kamini simi Hachukkhuri thangmani bridge ni lama twi malkhung laisui maya bai lukurok lama hamyani bagwi thangnani phainani belaino jwngjalo kwlaijak. Tei a kamini lukurokni sanmung haphangni thani o lama twi datino pitch wngnani bagwi borok haphangni thani sanmung koihorjakha. O lama rokno kaham khe dati dati pairinani bagwi swnamwi pairinani. Chini o lama wngkha chwng ponchayat o thangwi tongo, o lama twi sob somoi no laisui tongo. Joto bura buri se wngthung, joto juan sikla phano wngthung, jotono o lama twi laisui tongo. Prai 3 kilometer. Prai o lama wngkha 3 kilometer. O lama twi mangse chwng jotono himwi laisui tongo. Chini o lama wngkha tabuk mohai obosta, ekdom hamya obosta. Chwng o lama twi himya hwnkhe chwng ponchayat o laisui se maya. Aswk mohai obosta chini o lama tabuk. Hwnkhe norok ponchayat khe bo jaga sono ponchayat? Chini ponchayat wngkha Hachukkhuri. Tabuk o borsakal somoyo hwnkhe chini o lama twi chwng gari gura bo laisui man glak, himwi bo man glak, ekdom lama hamya, aswk obosta hamya. Emni kheno tabuk o lama tamo nai, bomo hai nai hai tabuk? Chwng o lama no hwnkhe pitch wngthung hwnwi nai chwng naio. O lama pitch wngkha hwnkhe jotono khusi wngano, jotono chajak baiano. Agi jot sorkar o CPM ni amalo o lama rega bai tan rwjak kha, aboni pore o tai kunu phano naikoljak liya, o lama kisa phano jai khaijak liya. Aboni bagwi tabuk o lama ekdom jaga jaga kwkak mwkak wngwi nai chwng himwi maliya, choli maliya, ekdom chini kothin obosta mohai, ekdom hamya obosta kwlai tongkha chwng. Emni khe da nono para ni bumung tamo? Chini para ni bumung hwnkhe Gungurai Molsom para. Hwnkhe da nini bumung tamo? Ani bumung hwnkhe Bishu Kumar Debbarma. Tabuk chini o lama no chwng dati dati swnamwi mankha hwnkhe chwng belai no khusi wngnai. Chwng bisas khaio je chini sorkar kwtal phaimani bisingo borok dati dati chwngno swnamwi rwano hwnwi chwng bong thani kisa kok kwcharo chini o lama dati dati swnamwi rwnani wngthung. Yang Hachukkhuri Panchayat ADC village ni bisingo kwlaijak Puniram Para ni simi Rajkumar Para thangmani lama belaino hamya, malkhungrok laisui maya wngma bai lukurok thangna phainani jwngjalo kwlaijak. Tabuk lukurok haphangno datino lama swnamwi rwnani bagwi sakha kamini lukurok. Chini bo bridge hamya wngma khe 4 bosor wngkha na, 4 bosor no wngkha. Chini bo Puniram Para bai Rajkumar Para laisumani chwng. Tabuk o bridge hamya wngwi chwng laisumaliya, twi se chakya, o bridge chikon betlai khe chikon tak twlang thangkha, agi je sorkar tongnai rok. Tabuk kwtal sorkar no ang abono koi naio, chini o bridge no tei kisa phologwi kotor khlainai tangwi kwlangna bagwi, osong bagwi ang kwrwng koi. Hwnkhe tabuk je nono o bridge to ha kogwi thangkha, emni khe norok tabuk teisa o bridge no bahai khe wngna muchung? Chwng o bridge no tabuk naio, teisa khlainai kolok phologwi kwlangnani, abono naio chwng. Bridge no chwng lainani hinmani akheno kosto wngwi tongkha bo bridge hamyani bagwi. Chwng laisunani gari gura hapmaliya chini bo. O para ni cherai rok bahai khe himwi tongkha horo bo bahai khe. Omo hai khe himwi ma tongo horo. Nukya kheno torch rok sebwi o bridge je wa bai khlaimani o bai hai kheno laisu lai ma tonglaikha chwng. Gari gura to habwi maliya no. Hwnkhe nono para bumung tamo kha? Chini bo Puniram Para to Rajkumar. Chwng laisumani o para. Bo area kwlaimo? Chini mo Hachukkhuri ADC village. O ano kwlai. Hwnkhe nini bumung tamo? Ani bumung Sukranjan Debbarma.